muaj ib tug me nyuam dej loj ntws tau ntshiab si xwb, thiab kuj txawm muaj neeg ua tsev nyob rau ob sab ntug dej yam uas coob kawg nkaus li. Nyob rau hauv lub zos Hmoob no lawv kuj txawm muaj tub muaj ntxhais yam huam vam thiab coob kawg nkaus. Tus tswv zos nyob hauv lub zos no kuj txawm muaj ib tug tub uas zoo zoo nraug kawg nkaus li. Tus tub no lub npe hu hais tias Ceeb Laj. Ceeb Laj yog ib tug tub hluas uas zoo zoo nraug thiab txawj txawj tshuab raj kawg nkaus li, ua rau tej me nyuam ntxhais nyob rau hauv lub zos no mas nyiam Ceeb Laj kawg nkaus li. Tiam sis Ceeb Laj kuj tseem nyob kho siab khuav xwb, vim hais tias tsis muaj ib tug hluas nkauj twg yuav raug Ceeb Laj lub siab li. Lub hauv dej uas ntws mus rau hauv Ceeb Laj lawv lub zos, kuj txawm muaj ib lub pas dej uas ntshiab ntshiab thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Lub pas dej no kuj txawm muaj ib tug nkauj ntses uas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub pas dej no. Tus nkauj ntses no nws yeej ib txwm nyob rau ntawm lub pas dej no. Nws kuj txawm tau muaj hnub nyoog ntev kawg nkaus li lawm, yog li nws tau nyob ib leeg yam uas kho siab khuav xwb. Tus nkauj ntses no nws txawm niaj hnub tuaj nyob ua si ntawm qhov chaw no, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav pom nws li. Vim yog lub sij hawm thaum uas tib neeg tuaj ces nws kuj txawm tau nkaum mus rau hauv qab dej lawm. Muaj ib hnub, Ceeb Laj kuj txawm tau kho siab kawg nkaus li, nws kuj txawm nqa nws lub raj thiab nws kuj txawm tau mus ncig ua si rau puag tom ib lub hav zoov. Nws kuj txawm tau ncig ncig mus ua si, yog li thaum no nws tau kho siab kawg nkaus li, nws thiaj li txawm tau mus txog tom ib tug ntug dej, ces nws kuj txawm tau mus nyob rau tom tus ntug dej ntawd, thiab nws kuj txawm tau muab lub raj coj los tshuab ua si. Thaum no nkauj ntses kuj txawm tau tawm tuaj ua si thiab nws tau hnov Ceeb Laj lub suab raj, nws kuj txawm tau mloog zoo zoo ua cas yuav kho siab thiab yuav tshuab zoo ua luaj li. Thaum uas Ceeb Laj tau tshuab ib lub suab raj tas, yog li Ceeb Laj kuj txawm tau nyob nyob ntawm thaj chaw no, tsis ntev ces nws kuj txawm tau sawv rov qab mus tsev lawm. Thaum uas nkauj ntses tau hnov Ceeb Laj lub suab raj tas, ua rau nkauj ntses mas tau kho siab kawg nkaus li. Nws txawm niaj hnub tuaj nyob ntawm qhov chaw no thiab seb puas pom Ceeb Laj rov tuaj tshuab raj lawm. Vim hais tias nws yeej tsis tau pom Ceeb Laj hais tias zoo li cas, tab sis mas nws hnov Ceeb Laj lub suab raj ces ua rau nws cia li nyiag nco Ceeb Laj lub suab raj rau hauv siab. Nws niaj hnub tuaj zov tos seb puas pom Ceeb Laj rov qab tuaj tshuab raj no, tab sis mas txawm nws tos npaum li cas los yeej tsis pom Ceeb Laj rov tuaj li lawm. Ua rau nws tau kho siab kawg nkaus li thiab nws tau nco Ceeb Laj lub suab raj kawg nkaus li. Muaj ib hmo Ceeb Laj tau kho siab kawg nkaus li, yog li Ceeb Laj thiaj li tau sawv thiab mus zaum rau tom ntug dej. Ceeb Laj tau mus tshuab raj yam uas kho siab zim xwb. Hmo no nkauj ntses tau tawm tuaj nyob thiab ntsia lub hlis ci, yog li nws kuj txawm tau hnov Ceeb Laj lub suab raj dua, ua rau nws mas tau zoo siab kawg nkaus li. Nws xav mus pom seb tus tshuab lub raj no zoo li cas, yog li nws thiaj li txawm tau nqis rawv dej mus thiab mloog rawv lub suab raj no seb nrov qhov twg tuaj. Thaum uas nws nqis mus txog rau puag nrad ua cas pom ib tug tub hluas zaum tshuab raj ib leeg xwb. Nws kuj txawm tau mus zaum mloog tus tub hluas no tshuab raj. Thaum tus tub hluas tshuab raj tas lawm, yog li nws thiaj li txawm tau nug hais tias, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg tuaj ua cas koj yuav tshuab raj tau kho siab ua luaj li os? Thaum uas Ceeb Laj hnov ib lub suab li ntawd, Ceeb Laj kuj txawm tau tsa loo qhov muag saib thiab ua cas ho yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj luaj li. Ceeb Laj thiaj li txawm tau teb nws hais tias, kuv lub npe hu ua Ceeb Laj thiab kuv nyob rau ntawm lub zos no xwb. Vim li cas koj ho nyob rau hauv hav dej ko, es koj lub npe ho hu li cas thiab koj ho tuaj qhov twg tuaj? Nkauj Ntses thiaj li txawm teb Ceeb Laj hais tias, kuv lub npe hu ua Nkauj Ntses thiab kuv nyob rau puag pem lub hauv dej pem. Ceeb Laj thiaj li txawm tau hais rau Nkauj Ntses hais tias kom Nkauj Ntses tawm los nrog Ceeb Laj nyob rau saum no tsam ces no no Nkauj Ntses no. Nkauj Ntses thiaj li tau hais rau Ceeb Laj hais tias tsam Nkauj Ntses tawm los es Ceeb Laj ho lam ceeb thiab tsam Ceeb Laj ho lam ntshai nws no. Ceeb Laj kuj txawm tau hais rau nws hais tias kom nws cia li tawm los, Ceeb Laj yeej tsis ntshai li. Tab sis thaum uas nws tau tawm los zaum rau ntawm lub pob zeb, Ceeb Laj tau pom nws tus kwv tw uas yog ib tug ntses xwb, kuj ua rau Ceeb Laj kuj tau poob siab loj kawg nkaus li thiab Ceeb Laj kuj txawm tau ntshai kawg nkaus. Tab sis thaum uas Ceeb Laj tau pom nws lub ntsej muag uas zoo zoo nkauj no, Ceeb Laj kuj txawm rov tswj tau Ceeb Laj tus kheej, yog li Ceeb Laj kuj txawm tau nrog nws tham. Ceeb Laj thiaj li tau nug nws hais tias, Hauv nws tsev neeg no muaj pes tsawg leej, nws kuj txawm tau teb Ceeb Laj hais tias tshuav nws tib leeg lawm xwb, lawv twb tau tso nws tseg tag puag ntxov ntxov lawm. Yog li nkawd kuj txawm tau sib tham mus sib tham los ntev kawg nkaus li lawm, ces kuj txawm tau lig kawg nkaus. Ceeb Laj kuj yuav rov mus tsev no, nws thiaj li tau hais rau Ceeb Laj hais tias yog li txhua hmo Ceeb Laj puas kam tuaj nyob ntawm no tshuab raj rau nws mloog. Ceeb Laj kuj txawm tau teb nws hais tias tau kawg. Thaum uas Ceeb Laj tau hais li ntawd tas, Ceeb Laj kuj txawm tau mus tsev lawm. Qhov ntawd Nkauj Ntses mas zoo siab kawg nkaus li. Txij li hmo ntawd los ces Nkauj Ntses thiab Ceeb Laj nkawd kuj txawm tau niaj hmo tuaj sib ntsib rau ntawm qhov chaw no tas li lawm xwb. Nkawd kuj txawm tau nyob ua ke thiab tuaj sib cuag ua ke li no tas li, ces ua rau nkawd kuj txawm tau pib muaj txoj kev hlub uas loj zuj zus tuaj lawm. Ua rau nkawd kuj txawm tau muaj txoj kev sib nyiam thiab sib nco loj zuj zus tuaj lawm xwb. Ceeb Laj kuj txawm tau nyiam Nkauj Ntses kawg nkaus li lawm. Tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, Ceeb Laj yeej tuaj nrog Nkauj Ntses nyob ua si li no tas li li xwb. Ceeb Laj kuj txawm tau xav hais tias Ceeb Laj yeej yuav yuav kom tau Nkauj Ntses mus ua Ceeb Laj tus poj niam xwb. Txawm yog hais tias Nkauj Ntses yuav yog ib tog neeg thiab ib tog ntses xwb los, Ceeb Laj yeej yuav txaus siab hlub Nkauj Ntses thiab yuav nrog Nkauj Ntses nyob kom mus tag tiam no xwb. Ceeb Laj kuj txawm tau niaj hnub niaj hmo tuaj nrog Nkauj Ntses nyob nyob. Muaj ib hmo Ceeb Laj kuj txawm tau tuaj nrog Nkauj Ntses nyob no. Thaum Ceeb Laj mus txog kuj txawm pom Nkauj Ntses yees ua ib lub cev neeg zoo zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau Ceeb Laj mas haj yam zoo siab. Yog li Ceeb Laj kuj txawm tau mus nrog Nkauj Ntses nyob thiab nkawd kuj txawm muaj txoj kev hlub uas zoo tshaj plaws li. Nkauj Ntses kuj txawm tau coj Ceeb Laj mus saib Nkauj Ntses lub neej nyob rau hauv qab dej. Hos ntawm Ceeb Laj los kuj txawm tau coj Nkauj Ntses mus saib Ceeb Laj lub neej uas nyob rau saum qhuav no seb zoo li cas no. Ua rau nkawd kuj muaj txoj kev hlub uas loj thiab zoo tshaj plaws li. Lub sij hawm uas Ceeb Laj tau nrog Nkauj Ntses nyob, kuj ua rau Ceeb Laj mas muaj kev kaj siab thiab kev zoo siab tshaj plaws li xwb. Yog li Ceeb Laj kuj tso tsis tau Nkauj Ntses tseg li lawm, yog li Ceeb Laj kuj txawm tau coj Nkauj Ntses mus nrog Ceeb Laj nyob thiab mus ua Ceeb Laj tus poj niam. Lub sij hawm uas thaum Ceeb Laj tau coj Nkauj Ntses mus txog rau tom ntug zos, nkawd tau hla tom ntug zos mus rau tom plawv zos. Cov neeg zej zog leej twg pom los yeej qhuas hais tias Nkauj Ntses mas yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li. Cov neeg zej zog lawv kuj pab Ceeb Laj zoo siab kawg nkaus li, thiab lawv kuj pab Ceeb Laj nyiam Nkauj Ntses kawg nkaus li. Thaum uas Ceeb Laj tau coj Nkauj Ntses mus nrog Ceeb Laj nyob, Ceeb Laj kuj txawm tau hlub hlub Nkauj Ntses kawg nkaus li. Ceeb Laj thiab Nkauj Ntses nkawd kuj txawm sib yuav tau ntau lub hli. Muaj ib hnub Ceeb Laj kuj txawm tsis nyob tsev lawm. Ceeb Laj kuj txawm tau tso Nkauj Ntses nrog Ceeb Laj niam nyob. Nkauj Ntses kuj txawm tau mus ua hauj lwm no. Nkauj Ntses kuj txawm ua dej ntub Nkauj Ntses tus kheej. Yog li nws kuj txawm tau ib co nplai ntses uas ntau tshaj plaws. Nws tau ntshai kawg nkaus li hais tias tsam Ceeb Laj niam tau pom. Yog li nws kuj txawm tau khiav mus nkaum rau ib qho. Tab sis mas thaum nws khiav mus Ceeb Laj niam saib nws txawv txawv. Yog li Ceeb Laj niam kuj txawm raws lawv qab mus saib no. Tab sis thaum Ceeb Laj niam pom dheev nws ua rau Ceeb Laj niam mas poob siab loj tshaj plaws li. Ceeb Laj niam paub hais tias nws tsis yog neeg. Ceeb Laj niam kuj txawm tau mus qhia rau neeg zej zog hais tias Nkauj Ntses tsis yog neeg, Nkauj Ntses yog ib tug dab ntses xwb no. Yog li cov neeg laus thiaj li txawm tau hais tias yog li yuav tsum muab Nkauj Ntses tua pov tseg. Lub sij hawm no Ceeb Laj niam kuj txawm tau mus hu tib neeg zej zog tuaj coob coob kawg nkaus li. Lub sij hawm uas Ceeb Laj tsis nyob no lawm, lawv yuav tsum tau muab Nkauj Ntses tua pov tseg tso. Ua ntej Ceeb Laj yuav los txog tsam Ceeb Laj tsis pub lawv tua. Yog li Nkauj Ntses kuj txawm tau tu siab thiab Nkauj Ntses tau quaj kawg nkaus li. Thaum Nkauj Ntses quaj no ua rau ntuj los nag heev kawg nkaus, ua rau lawv haj yam xav hais tias Nkauj Ntses yuav tsum yog dab lawm xwb li. Vim hais tias lub sij hawm uas lawv hais tias lawv yuav muab Nkauj Ntses tua no, ua li cas ntuj ho yuav los nag heev ua luaj li no. Txawm yog hais tias Nkauj Ntses yuav quaj thov lawv npaum li cas los lawv yeej tsis kam li, lawv yuav muab Nkauj Ntses tua pov tseg xwb li. Thaum no kuj txawm ua rau Nkauj Ntses lub cev ntses rov qab tawm tuaj. Yog li Nkauj Ntses kuj tau chim kawg nkaus li. Txawm yog nws yuav quaj thov npaum cas los lawv yeej tsis tso nws tseg li. Yog li thaum no nws kuj txawm tau siv nws cov txuj ci Nws kuj txawm tau ua rau cov txiv neej uas yuav muab nws tua ntawd npog pawg lug thiab lawv tau tag sim neej rau ntawd lawm. Yog li thaum no nws kuj txawm tau ya thiab nws tau khiav mus rau tom nws lub pas dej dua lawm. Thaum uas Nkauj Ntses tau mus txog rau tom Nkauj Ntses lub pas dej ua rau Nkauj Ntses tau quaj thiab tau tu siab tshaj plaws li. Nws yeej tsis ntseeg hais tias tib neeg yuav muaj lub siab phem thiab yuav ua tau li no rau nws. Nws yeej tsis ntseeg hais tias muaj kev hlub tiag li lawm. Thaum uas Ceeb Laj rov qab los txog tsev, ua li cas ho tsis pom Ceeb Laj tus Nkauj Ntses li lawm. Yog li Ceeb Laj kuj txawm los nrhiav rau ub rau no, xav mus rau qhov twg los nqha nrig nrig lawm xwb. Yog li Ceeb Laj kuj txawm tau mus nug Ceeb Laj niam hais tias Nkauj Ntses mus rau qhov twg lawm, vim li cas ho tsis pom Nkauj Ntses nyob hauv tsev, es Ceeb Laj niam puas pom Nkauj Ntses thiab no. Ceeb Laj niam thiaj li txawm tau teb Ceeb Laj hais tias, yus nrhiav Nkauj Ntses ua dab tsi? Nkauj Ntses twb tsis yog neeg, Nkauj Ntses yog ib tug dab ntses xwb. Lawv muab nws tua no nws tau khiav lawm. Thaum no Ceeb Laj tau chim kawg nkaus li, Ceeb Laj hais tias Ceeb Laj yuav rov qab mus nrhiav Nkauj Ntses. Yog li Ceeb Laj kuj txawm tau taug kev mus lawm. Ho nyob li ntawd Nkauj Ntses, Nkauj Ntses tau chim siab kawg nkaus li. Yog li Nkauj Ntses kuj txawm rov tau mus nyob ib leeg yam kho siab khuav dua lawm xwb. Nkauj Ntses yuav tsis mus nrog cov tib neeg nyob rau tom lub zos lawm. Nkauj Ntses rov mus nyob ua Nkauj Ntses lub neej rau tom hav dej lawm xwb. Lub sij hawm Ceeb Laj tau taug kev tuaj mus nrhiav Nkauj Ntses, thaum uas Ceeb Laj tuaj yuav txog ntug dej lawm, Ceeb Laj kuj txawm tau muab Ceeb Laj lub raj coj los tshuab dua no. Thaum uas Nkauj Ntses rov qab tau hnov Ceeb Laj lub suab raj, ua rau Nkauj Ntses mas tau kho siab kawg nkaus li. Nkauj Ntses kuj txawm maj nroos tawm mus saib seb puas yog Ceeb Laj no. Thaum uas Nkauj Ntses tau ua luam dej mus tshwm plaws saum npoo dej, ntsia dheev no ua cas ho yog Ceeb Laj lub ntsej muag uas zoo zoo nraug thiab nyob ntshaus ntshaus xwb. Yog li thaum no Ceeb Laj kuj pom dheev Nkauj Ntses ua rau Ceeb Laj zoo siab kawg nkaus li. Ceeb Laj kuj txawm tau hais Nkauj Ntses kom Nkauj Ntses rov mus nrog Ceeb Laj nyob rau tom Ceeb Laj zos. Tab sis Nkauj Ntses kuj tsis kam vim hais tias cov neeg zej zog lawv twb tsis nyiam Nkauj Ntses. Yog li Nkauj Ntses tsis kam mus, Ceeb Laj kuj ua tsis tau li cas, ces Ceeb Laj kuj txawm tuaj nrog Nkauj Ntses nyob rau tom hav dej no lawm xwb. Thiab Ceeb Laj kuj tau tuaj ua lub neej kaj siab lug nrog Nkauj Ntses. Tsis ntev tom qab Nkauj Ntses thiab Ceeb Laj nkawd kuj txawm mus ua lub neej ib yam li neeg tab sis nyob rau tom hav zoov xwb. Tab sis nkawd kuj txawm tau sib sib hlub kawg nkaus li thiab. Ua tsaug rau phooj ywg txhua leej txhua tus uas pab cawm caum kuv thiab os. Txawm yog hais tias kuv ua qeeb thiab kuv ho ua tsis zoo qhov twg los thov nej pab cawm caum kuv thiab ho txhawb txhawb kuv lub zog thiab kom kuv muaj lub siab ua txuas mus ntxiv rau yav tom ntej os. Ua tsaug uas nej tseem muab lub sij hawm coj los koom kuv txog thaum xaus no thiab, ua nej sawv daws tsaug ntau kawg nkaus li os.